Herzlich willkommen zum heutigen Gottesdienst. Wir sind in Jeremias Kapitel 34. Jeremias Kapitel 34. ¿Quién vive? Cristo. Kapitel 34, Vers 8. Herr, wir danken für das heutige Wort. Danke, dass du Herr bist. Danke, dass du da bist. Danke, dass wir dein Wort haben, dein Wort lesen dürfen, verkünden dürfen. Danke, dass wir ein Haus haben, wo wir uns versammeln können, um dir die Ehre zu geben. Du bist es wert, alle Ehre zu empfangen, dir gebührt sie. Wir verneigen uns vor dir, vor deiner Größe. Herr, Schöpfer über das ganze Universum, über uns, über alles, was gemacht und was wir sehen, hast du erschaffen. Wir preisen dich dafür und wir danken dir dafür. Die falsche Umkehr ist das heutige Wort oder die Überschrift des heutigen Wortes. Wir lesen in Jeremia Kapitel 34, Vers 8. Dies ist das Wort, das vom Herrn zu Jeremia kam, nachdem der König Sedekia in Jerusalem einen Bund mit dem ganzen Volk gemacht hatte, ein Freijahr auszurufen, so dass jeder seinen Knecht und jeder seine Magd, sofern sie Hebräer und Hebräerin waren, freigeben sollte, damit kein Jude den anderen Leibeigen hielte. Da gehorchten alle Fürsten und alles Volk, die diesen Bund eingegangen waren, dass jeder seinen Knecht und seine Magd freigeben und sie nicht mehr Leibeigen halten sollte, und sie gaben sie los. Halleluja. Zuvor wurde die Strafe des Königs angekündigt, dass sie weggeführt werden sollten, dass dass die Stadt in Feuer verbrennen wird und dass sie in die Hand des Königs von Babel kommen werden und dass Sedekia sogar dort sterben wird und ihm geehrt wird als König, dass er König war und so weiter. Diese Ehre gebührt ihm noch. Und dass sie weggeführt werden. So. Er schreibt da, du sollst nicht durch das Schwert sterben, sondern in Frieden. Und dann schließen sie einen Bund, der als Gesetz galt. Denn sie wurden aus Ägypten herausgeführt, das steht so drinnen. Und zwar in Vers 13, so sagt der Herr, der Gott Israel, ich habe einen Bund mit euren Vätern geschlossen, als ich sie aus Ägypten, aus dem Sklavenhaus führte und sagte, im 7. Jahr soll jeder seinen Bruder, der ein Hebräer ist und sich ihm verkauft und ihm 6 Jahre gedient hat, frei von sich lassen. Aber eure Väter gehorchten mir nicht und neigten ihre Ohren nicht. Das ist in 2. Mose 21,2 und 5. Mose 15,2. Das heißt, mit den Vorvätern war dieser Bund schon geschlossen, dieses Gesetz. Die haben nicht gehorcht. So, jetzt da, wo eigentlich ein Ende dieser Herrschaft von Israel, von Juda, von den Königherrschaft ausgerufen worden ist, dass alle Gefangenen nach Babel weggeführt werden, wollte der Herr alle Sklaven
freilassen, damit kein Jude ein Leibeigener des anderen ist. Und Jeremias kam mit diesem Wort zur Gemeinde, also zum Volk, und vor den allen Fürsten, und sie gaben die Knechte und Mägde frei. Halleluja. Das klingt ja echt super. Jeremías 34, versículo 8. Palabra de Jehová que vino a Jeremías después que Sedequías hizo pacto con todo el pueblo en Jerusalén para promulgarles libertad, que cada uno deje libre a su siervo y a su sierva, hebrea o hebreo, y que ninguna usase a los judíos sus hermanos como siervos. Esta es una ordenanza desde al principio de la fundación de ese pueblo. Cuando sus padres, o antecedentes en este caso, o los primeros judíos, hebreos, como lo queremos nombrar, fueron sacados de Egipto y tenían que hacer ese pacto con Dios y dejar los esclavos libres. Y así dice en el versículo 13: yo hice pacto con vuestros padres el día que los saqué de la tierra de Egipto, de casa de servidumbre, diciendo: al cabo de 7 años dejará cada uno a su hermano hebreo que le fuera vendido, le servirá 6 años y le enviará libre, pero vuestros padres no me oyeron ni inclinaron sus oídos. Eso fue una ley hecha desde las raíces de este pueblo, que deben dejar, aunque los han comprado como esclavo, a sus hermanos, hebrea o hebreo, libre después de 6 años de servicio. Ahora, el fin de esta nación, de este pueblo, fue anunciado. El fin de este pueblo está a la puerta de la ciudad. Ya han conquistado los 3 ciudades fortificadas, están a derrumbar, a entrar, y la palabra es que va a ser quemado todo la ciudad y todo van a llevado cautivos. Todos los que sobreviven la pestilencia, la muerte, la espada y el hambre van a ser llevados cautivos. Esa es la palabra anunciada y lo pueden ver. No es una palabra que se va a cumplir en años que Jeremías proclama, sino esa palabra ya está. El rey de Babilonia ya está en la puerta. Y la palabra fue que todos serán entregados a este rey. ¿Y qué hizo el Señor ahorita? El Señor quería librar los esclavos. Y les recuerda: yo los he sacado de este Egipto y dio eso como mandamiento. Ustedes fueron esclavos, fueron librados. ¿Y cómo van a ser a su propia gente esclavo? Si ellos fueron libertados de una esclavitud. Si ellos fueron sacados de este reinado de Egipto, de esclavitud, donde tenían que trabajar todos como esclavos, ellos fueron hechos libres. Ellos fueron hechos libres y hicieron lo que no les gustaba. Hicieron esclavos. Los esclavos fueron libertados y se hicieron ellos esclavos. Danke. Y se hicieron ellos esclavos, algo que el Señor les ha libertado. ¿Qué quiere decirle el Señor a nosotros? Nosotros somos libres. Él nos libertó de todo. Somos libres. Tenemos un espíritu libre. Tenemos un cuerpo libre. Podemos vivir en libertad. Hasta de pecados el Señor nos ha hecho libre. Ahora,
no te hagas otra vez esclavo del pecado, no te hagas otra vez esclavo de otra gente y no te harás esclavos. Significa que tampoco tienes que tratar a los demás como si fueran esclavos. Cuidadito, papi. Ya te lo pongo acá. Así. Entonces, el Señor les recuerda y ahora dejan libre los esclavos. Hicieron un pacto en este momento de la historia que estamos leyendo, el versículo 8 y 9. Hicieron un pacto con el Señor y dejaron todos sus esclavos libres. Amén. Halleluja. Wir lesen im Vers 10. Sie gehorchten, haben alle freigelassen, und im Vers 11, aber danach änderten sie ihre Meinung und befahlen die Knechte und Mägde, die sie freigegeben hatten, wieder zu sich und zwangen sie, Knechte und Mägde zu sein. Die kommen aus einer Sklaverei. Sie waren Sklaven. Sie müssten die Sklaven freilassen. Sie haben es gemacht. Sie haben diesen Pakt, den ihre Vorväter schon gebrochen hatten, mehrere Male, den haben sie neu bekräftigt. Sie haben sie freigelassen. Sie haben gesagt, okay, Herr, du sagst es, wir lassen dich frei. Und dann sind sie umgekehrt und haben die gleich wieder zu Sklaven gemacht. Halleluja. Si dejamos la historia hasta el versículo hasta el versículo 10, o sea, y cuando heredaron todos los príncipes y todo el pueblo que había convenido en el pacto de dejar libre cada uno a su siervo y cada uno a su sierva, que ninguno lo usase más como siervos, obedecieron y los dejaron. Si fuéramos llegado hasta este versículo, la historia cambiará. La historia y el pueblo, la relación con el pueblo y Dios se cambiará. Pero, ven el versículo 11. Aquí dice, pero después se arrepintieron. Pero ese arrepentimiento no fue un arrepentimiento genuino hacia Dios, sino se cambiaron, se voltearon, hicieron volver a los siervos y a las siervas que habían dejado libre y los sujetaron como siervos y siervas. Aquí no dice cuánto tiempo pasó, pero parece que no pasó mucho tiempo. La Biblia no menciona si fue un día, si fueron horas. No, ellos dejaron libre, hicieron un pacto y de una vez agarraron otra vez, hicieron esclavos de nuevo. Y ahora viene la palabra de nuevo. Recordando, los saqué de Egipto, de la esclavitud, y deben dejar libre sus esclavos, versículo 15. Y vosotros os habéis hoy convertido y hecho lo recto delante de mis ojos, anunciando cada uno libertad a su prójimo, y habías hecho pacto en mi presencia en la casa en la cual es invocado mi nombre, pero os habéis vuelto y profanando mi nombre, y habéis vuelto a domar cada uno a su siervo y cada uno a su sierva, que habéis dejado libres a su voluntad, y lo habéis sujetado para que os sean siervos y siervas. Y por tanto así he dicho Jehová, vosotros no me habéis oído para promulgar cada uno libertad a su hermano y cada uno a su compañero, y aquí yo promulgo libertad, dice Jehová, a la espada y a la pestilencia, al hambre, y os pondré por afrenta ante todos los reinos de la tierra. Hicieron un pacto. Si uno dice, no, Dios es malo porque quemó ese pueblo,
toda la ciudad se quemó, las murallas fueron destruidas, llevó cautivo a todo su pueblo. Pero recordamos que la predicación de Jeremías en los capítulos anteriores eran 24 años, estaba predicando por arrepentimiento y no se han arrepentido. El Señor trataba de llevarlos bien bajo un yugo liviano, y ellos con su rebeldía rompieron el yugo y vino un yugo de hierro. Ahora el Señor quería hacer un pacto nuevo con ellos para llevarlos libremente, no como esclavos hacia Babilonia, y ellos se voltearon otra vez contra el Señor y le llegó la pestilencia, la muerte y el hambre como pago de su rebeldía. Wenn wir mit dieser Geschichte bis zum Vers 10 gehen, wäre eine Geschichte, wo sich die Beziehung von dem Volk zum Herrn ändern würde. Aber es geht weiter. Im Vers 11 steht: Aber danach änderten sie ihre Meinung und befahlen die Knechte und Mägde, die sie freigegeben hatten, wieder zu sich und zwangen sie, Knechte und Mägde zu sein. Da kam das Wort des Herrn zu Jeremia. So sagt der Herr, der Gott Israels: Ich habe einen Bund mit euren Vätern geschlossen, als ich sie aus Ägypten, aus dem Sklavenhaus führte, und sagte, im 7. Jahr soll jeder seinen Bruder, der ein Hebräer ist, sich ihm verkauft oder ihm 6 Jahre gedient hat, frei von sich zu lassen. Aber eure Väter gehorchten mir nicht und neigten ihre Ohren nicht. So seid ihr heute umgekehrt und habt getan, was recht ist in meinen Augen, indem ihr ein Freijahr ausrufen ließt, jeder für seinen Nächsten, und ihr habt von mir einen Bund darüber geschlossen im Haus, das nach meinem Namen genannt ist. Der Herr hat gesagt, ihr habt gut getan, weil sie sind umgekehrt. Sie haben die Sklaven freigelassen. Die ehemaligen Sklaven machten sie Sklaven, kehrten um, machten einen Pakt mit Gott, ließen die Sklaven frei. Da haben sie gut gemacht. Aber leider geht es nicht so gut weiter. Im Vers 16 steht: Ihr habt eure Meinung geändert und entheiligt meinen Namen, und jeder fordert seinen Knecht und seine Magd zurück, die ihr entsprechend ihrem Wunsch freigegeben hattet, und zwingt sie nun, eure Knechte und Mägde zu sein. Das Problem ist nicht nur, dass sie den Pakt nicht gebrochen haben. Das war geheiligter Pakt im Namen des Herrn, den sie im Haus des Herrn gemacht haben, sondern sie entheiligen seinen Namen dadurch. Darum sagt der Herr, ihr gehorcht mir nicht, ein Freijahr auszurufen. Jeder für seinen Bruder und für seinen Nächsten. Sie, so rufe ich, sagt der Herr, für euch ein Freijahr aus, für das Schwert, für die Pest, für den Hunger, und werde euch in keinem Königreich auf Erden bleiben lassen. Der Plan Gottes war nicht das. Der Plan Gottes war, dass sie, man könnte so sagen, dass er das Volk wegführt nach Babylon, die Erde, die durch den Fluch der Sünde korrumpiert wurde, mit Feuer purifiziert und danach das Volk wieder zurückbringt. Aber angesichts der Wegführung, angesichts des Krieges, angesichts der Zerstörung, angesichts, dass sie weggenommen werden, kehrten sie nicht um und machten immer wieder Dinge, die den Herrn entheiligen und seinen Bund und seinen Namen lächerlich machen. Und deshalb kommt die Pest, das Schwert, und dass sie kein Teil mehr haben in keinem Königreich. Und es steht im Vers 18: Und ich werde die Leute, die meinen Bund übertreten und die Worte des Bundes nicht gehalten haben, den sie vor mir geschlossen haben, so machen, wie das Kalb, das sie in 2 Stücke geteilt haben, um zwischen den Teilen hindurchzugehen. Nämlich die Fürsten Judas, die Fürsten Jerusalems, die Kämmerer, die Priester und das ganze Volk im Land, die zwischen den Stücken des Kalbs hindurchgegangen sind. Und ich werde es in die Hand ihrer Feinde geben und in die Hand derer, die ihnen nach dem Leben trachten, und ihre Leichname sollen den Vögeln des Himmels und den Tieren auf der Erde zur Speise hören.
Und Zedekia, den König von Judas, und seine Fürsten will ich in die Hände ihrer Feinde geben und in die Hände derer, die nach dem Leben trachten und dem Heer des Königs von Babel, die jetzt von euch abgezogen sind. Denn sieh, ich will ihnen befehlen, sagt der Herr, und ich will sie wieder vor diese Stadt bringen, und sie sollen gegen sie kämpfen und sie einnehmen und mit Feuer verbrennen. Und ich will die Städte Judas verwüsten, sodass niemand mehr darin wohnen soll. Dieser König von Babel wäre weggegangen. Der hätte den Rest dort übergelassen. Aber durch das, dass sie erneut den Bund mit Gott gebrochen haben, dass sie da diese Opfer, dieses Ritual, ein Kalb in 2 Stücke zu schneiden und dort durchmarschieren, dieses Opfer einen Götzendienst gemacht haben, weil sie den Bund gebrochen haben, weil sie abgekehrt sind von Gott, kommt diese Zerstörung zurück zu ihnen. Por tanto, así ha dicho Jehová: vosotros no me habéis oído para promulgar cada uno libertad a su hermano y cada uno a su compañero. Y aquí yo promulgo libertad, dice Jehová, a la espada, a la pestilencia, al hambre, y os pondré por afrenta ante todos los reinos de la tierra. Y entregaré a los hombres que traspasaron mi pacto, que no han llevado a efecto las palabras del pacto que celebraron en mi presencia, dividiendo en 2 partes el persero y pasando por medio de ellas, y al príncipe de Judá y los príncipes de Jerusalén, a los oficiales, sacerdotes y todo el pueblo de la tierra que pasaron entre las partes del persero, los entregaré en manos de sus enemigos, en manos de los que buscan su vida, y sus cuerpos muertos serán comida de las aves del cielo y de las bestias de la tierra. Y Sedequías, el rey de Judá, esos príncipes los entregaré en la mano de sus enemigos, en la mano de los que buscan su vida, y en mano del ejército del rey de Babilonia, que se han ido de vosotros. He aquí, yo mandaré, dice Jehová, y los haré volver a esta ciudad, y pelearán contra ella, y lo tomarán, y la quemarán con fuego, y reduciré a soledad la ciudad de Judá, hasta que no queda morador. El plan de Dios era llevar un mensaje de libertad. Aún Él lo recuerda: ustedes fueron esclavos y ahora hacen otra vez esclavos. Los liberté de la esclavitud y deben dejar libres los esclavos. Hicieron pacto y recayeron. Hicieron lo bueno y de una vez hicieron lo malo, agarrar otra vez los esclavos. Rompieron el pacto que hicieron en la casa de Jehová. El plan de Dios no era destruir su pueblo, pero a causa y consecuencia del pecado, de romper la palabra, de romper el pacto, le vino la pestilencia, la muerte, el hambre. Y fueron tanta la cosa, la maldición a esa tierra, que este pueblo no podía vivir más en santidad. Aunque Dios hiciera lo que hiciera, ellos no cambiaron, ellos no se arrepintieron hacia lo bueno para hacer lo malo. Entonces no es porque Dios es malo, sino Él se los ha dicho: si usted cumple mi palabra, esas son las bendiciones que le sigan. Pero si no lo hacen, tantas las maldiciones que van a caer sobre ellos. Y esa es la ley espiritual que hay, que cae sobre ellos. Y se quemó la ciudad para purificar esa tierra de nuevo y para que después puedan regresar y habitar. Pero el plan de Dios no era quemarlos ni destruirlos. El plan de Dios era que ellos vivan como su pueblo elegido, en amor, en paz, en armonía, juntos
viviendo en la palabra del Señor, pero se corrompieron. Se corrompieron. No fueron obedientes a su palabra. Y cuando no estamos obedientes a la palabra del Señor, entonces nos van a pasar cosas malas. Porque esa es la ley espiritual atrás de esa palabra. Si lo cumples, recibes bendición. Si no lo cumples, es maldición. Y no porque Dios es malo, sino la ley obra así. Y a veces es difícil cumplir la palabra. A veces es difícil, nos va a costar todo. A veces es fácil, a veces es difícil, pero vale la pena ser obediente a sus padres. Hijos serán obedientes a sus padres. Y padres serán obedientes al Señor, a la palabra del Señor. Y recibirán bendición. Amén. No seamos como este pueblo que hizo el pacto y lo rompe, sino seamos como el pueblo que trata de cumplir cada día el pacto con Dios, que trata cada día vivir mejor. Si fallamos ayer, hoy tratamos de cumplirlo. Si caemos, nos levantaremos y seguimos caminando en la palabra del Señor. Amén. Porque tenemos la ayuda de Dios. Podemos ir a Él. Sé, Señor, caí en ese momento, pero hoy me levanto y camino bajo tu guía y contigo. Amen. Herr, wir danken dir. Danke, Herr. Aber wir wissen, wenn wir dein Wort erfüllen, wenn wir dein Wort leben, dann werden wir gesegnet werden. Und wenn wir dein Wort nicht leben, dann ist leider das geistliche Gesetz so, dass wir nicht gesegnet werden. Deshalb probieren wir jeden Tag, aber wenn wir hinfallen, aufzustehen und weiterzugehen und das Wort des Herrn zu leben. Wir sind nicht perfekt, wir fallen hin. Wir sind wie Kinder. Die Kinder fallen da hin, so wie der Samuel, der ist jetzt da hingefallen, der ist noch müde. Das passiert. Hin und wieder fallen wir hin. Aber die Mama ist da, der Papa ist da, um aufzuhelfen. Und so ist auch unser Vater im Himmel für uns da, wenn wir hinfallen, dass er uns hilft aufzustehen, damit wir weitergehen. Amen. Halleluja, Señor, te damos gracias. Danke, Jesus, für das heutige Wort. Danke, dass du das heutige Wort hergebracht hast. Ein Wort der Ordnung, ein Wort der Umkehr, ein Wort des Hörens. Und ich danke dir, Vater. Ich danke dir, Jesus. Danke für dein Wort. Denn es ist heilig und es heiligt uns. Und danke, dass dein Heiliger Geist da ist, damit er uns hilft, in diesem Wort weiterzugehen, in diesem Wort zu wachsen. Ich danke dir für den kleinen Samuel, für die Noemi, dass sie wieder da sind, dass sie heil zurückgekommen sind. In Jesu Namen seien sie gesegnet mit Frieden, mit Ruhe. In Jesu Namen. Amen. Amen.